Kedamtang Vosik niphai 14 arni Sarupathar ahavar Dilaujan along kedo UDFS asai hem along pherangke amei ingnipon ahut BJP atum keklem thap pensi Karbi Anglong Autonomous Council akilik along kachepahai pusi UDFS asong pen karjapdun Simeon Rongphar pen akoi kevan. Kedamtang Vosik niphai 12 arni Karbi Anglong Autonomous Council akilik angthek paklangponlo. Bangso ahut Karbi Anglong along long 26 a constituency along ta BJP pensi chepahaiponlo. Bonta penang an rat lapen akaprek asong pen kachepatedun abangphu abangphi atum tame kilik angthek kepaklang along aning kangsamse asonsi chepaklangpon rinti. Lapen penang an atum kachethanpon ke BJP asong atum joijoi pen sai langno keklem kanghu alam penang an social media along tame thekponlonglo. Lason thakthaksi lakha 22 Sarupathar constituency along tame BJP asong kachepahaipon ke sai langno keklem pedok pusi UDFS asong pen karjapdun Simeon Rongphar pen pherangke athengno lamthe peklangpon. Sarupathar constituency apharman kilik angthek kepaklangpon along kechokche pu kejongpon ke counting arni sitame agent atum pen birta nangkipi ateng pen penang an seal kave a ballot paper box along pen ke-en ahut do-o. Lason pulote joijoi lapen sai langno keklem pensi BJP atum kachepahai pusi ningje. Dak abangke itum ahin abangke doubtful pusi pulo lapen ke hala jitu counting arni sitame itum ahin abangke phone ta cheponlong ta masi itum report chepilong ta sitame hala dak counting agent pen nephan thanlo lapen rimate theklongveklo. Hadak penang an abangke blank ballot paper. Ballot paper along mate seal stamp, seal dovek ni. Tame seal kave a ballot paper abangke box along jitu ka-oklai abangke dopik. Si lalo putangte netum ahin abangke honde meme, la abangke BJP atum kachepahai binong. Kadokave latum keklem tap pensi kachepahai pusi netum ahin abangke jongpon ingtung athe. Lapen Vophong polling station along ke angthek sitame do. Athe returning officer atum kilik arni nangkepachinidun ateng ke Vophong voting center along kadokave bang 754 a voters do. Bonta kilik angthek kepaklangpon ahut ke bang 750 aphai ansi peklangponchot. Tangte hala bang phli a voter atum aphan kopuson pensi pavedet pusi kejong padopon. Keklem kedam itum theklong pame kalo itum aphan ongdung arat nang support. Sitame Vophong a polling along abangke proof masi do. Authority atum masi, returning officer atum masi, election officer atum masi pulo, Vophong polling along ke total vote ke poll si 954. Ako non la election officer atum non declared lo, total vote kelong abangke 950 pu. Pote pakpli a vote ke konat dokok. Si lason doubtful kedokok abangke mane non det kali. Lapen non itum karjulong ateng pote dak Sarupathar chot kali, akaprek akaprek kedun na lason alam abangke do. Lasi free and fair election jongsi BJP atum pathu putangte Sarupathar arat abangke BJP aphan ke kroikre. Lalo sitame pini arni netum abangke rat atum jitu a mandate kipi, Sarupathar arat jitu mandate kipi netum ning aklong pen kroilo. Lapen pherangke amei pen netum ako puthot keningje kangtung abang lahenlo. Kevangjilang apor sitame netum UDFS ahin pen abangke Sarupathar along ladak ko-ansi dak netum kachesong nangji, mama netum kachesong ingtonponpelo. Rat atum akesung alongsi netum arjappo, rat atum akemang alongsi netum kaike tame dothipji pusi alangtum pherangke amei hoi pen neli pini pangdakponlo. News report, Karbi Anglong Live.